Ai 4 di Zenâr Tarcint al à ospitât la consegne dal premi Epifanie, rivât a la edizion numar 68, dulà che al è stât premiât ancje l'imprenditôr Giuseppe Toso, president da la Federazion dai Fogolârs dal Canada. Toso al è emigrât in Canada a Vancouver tal 65 e li di sempliç operari che al jere al è deventât imprenditôr inta la industrie metalmecaniche, rilevant par altri propit la vecje dite che par prime e veve dât di lavorâ di là dal oceani. Dal 1965 al è component da la Famee Furlane di Vancouver, dulà che par 35 agns al è stât dentri dal diretîf e par 18 president. Cul mês di Avrîl dal 2015 al è president da la Federazion dai Fogolârs Furlans dal Canada, associazion che e met adun 16 fogolârs e fameis furlanis di dut il paîs. E di parsore dal palc di Tarcint, Toso al à volût ringraziâ pal premi che i àn dât in marilenghe, al è clâr. Hector Giacomelli, student brasilian, classe 1994, si è laureât a la Universitât Federâl di Santa Maria intal Rio Grande do Sul cuntune ricercje sul Friûl. Giacomelli al à contât la storie des popolazions furlanis, scomençant di prin dal Imperi Roman e dal svilup da la marilenghe traviers dai secui, fevelant di Ermes di Colorêt, Pieri Zorutti e massime di Giuseppe Ferdinando. La ricercje e à fevelât ancje da la ARLeF, da la Societât Filologjiche Furlane e dal Ent Friûl tal Mont. Giacomelli al à claramentri divignince furlane e in particolâr di Frisanc, di dulà che un so avon, Pietro Giacomelli, al è partît intal 1889. Hector al fâs part dal Fogolâr Furlan di Vorà, che cuant che al è stât fondât si clamave Nova Udine. E sierìn la rubriche spostantsi a Londre, dulà che il Fogolâr Furlan Great Britain al à organizât il campionât dal salam cun passe 60 partecipants. Al è stât il prin aveniment dal 2023 e al è finît cu la vitorie di un salam di Sauris. No son mancjâts i moments simpatics, par vie che i organizadôrs a vevin platât framieç i salams in gare ancje cualchidun che nol jere furlan. Ma i partecipants a son rivâts a individuâju cjatant fûr i salams di cjase. E ancje par usgnot al è dut, Gnovis al torne doman di sere, simpri aes 9 mancul 20. Mandi e buine serade, riviodisi.